Salvation Army asé, ibár sóbote, ibár matahate zetará asé, zetará tonzim ibáre sóiyi Arkanolla ham gorí zadde Ruáingga koumolla. Ar ARSOr bái endore tuáñra zetará mani musáda goró, tuáñra ki saiyóre musáda goródde, tará ki saiyóre tuáñra musáda goródde hoitó saidde. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 21 tarík, 9 mac, 2024. Aijja yó aigílam boi onorár muúntun kissú Ruáinggar ocántir hóbor loiyóre. Ar yiánor fúañti fúañti kissú information onoráre diyum de aijja, endilla hámaka añár Ruáingga zatir bútore zennín ARSA supporter ókkol asó, onoráttu hámaka hámaka zoruri bábe fúna foribó. Añára ARSAre support gorí kiyólla héen hoilé, añára zennúa Ruáingga community así, añárattu de asé ARSA híbare añára kúlahal Ruáingga mili híbare banaiyí de. Híba Arkanottú Ruáinggar torfóttu Ruáinggar fuaindóttu uiththé de uggúa tonzim. Tóile añára kessú kessú Ruáinggar báiyainde híbare support gorár báhana loiyóre híbare lussani gorédde héndilla kessú dahá zar. Yiánolla bóli onoráre yiánor babote kessú hotá hoiyúm. Ar Bangladecór muhájir kemor mazé dinottú din manúic kún gorá húndilla barí giyói, honó behusúri ende añár dóil tuáñr dóil uggúa gom maincóre héddurót mari félaidde, háñtto fua asé giyói de háilla uggúa manúic mari félaiyé de. Giyói de rator mazé háñtto fuar baf jomat hári aiccé, tin silla hári aiccé bóle Amir sáb. Tóile bái ibáre hone maijjé dé, kiyólla maijjé dé, keéngorí maijjé dé, yián fura detail hóbor faiyí aññí, fura detail añár hañsé asé. Onoráre aijja aññí fura detail nofúnaiyum, kessú báiwar hál haliyotor babote kessú hotá hoiyúm, ar hone maijjé dé, keéngorí maijjé dé, kiyólla maijjé dé. Yián zodi ke añár Ruáinggar bútottún ze honíkiya hé uggúar insáf gorí faribá dé, héndilla uggúa manúic tákile añár loi personal zugazug gorí faribá. Añár lombor Facebook page or mazé asé, YouTube channel or mazé asé. Tóile añár loiyóre onorá zugazug goríyóre, direct zodi ke tuáñra sóiyi sóiyi insáf bodola loi faribá dé óile, hone maijjé dé yián, híta ze maijjé tar muk zubani óddon añár hañsé foóñsaiye. Yián aññí personal diyum dé, social media mazé aññí aijja video goijjum dé héçe nofúnaiyum. Yián forobottí hoiyúm, age aññí Arkan Rohingya Salvation Armyr babote kessú hotá hoói. Onorá din bodin dekór, añárar báiyain zennín ARSA asé, Arkanor bútore din rait mehénnot gorér añár Ruáingga fura zatilla bóli. Etará fottí din, fottí din, ek din bade fottí din endilla marer Mogore ARSAr báiyainde. Tóile etará edór mazé Mogore guzorai hañdaibóu, dahá zadde, tuáñra añárar báiyain Ruáingga, añárar báiyain, eén zodi ke nohó Moge, héñtte añárar hoiyó na. Etí difante Ruáinggare tará gonar mazé udda nodóre. Ya ze mara cúru goijjé, hítara añáráre bái ódde baf dhakon baade honó rasta notáibo taráttun. Ar añár Ruáinggar bútore zennín munafek ókkol, Mog bagi supporter ókkol asé, tarár galgán ekkána hoddinolla bon goró háli. Tará gal bon goijjé héen hoilé añáráre Moge bafó dhakibó, báiyo dhakibó. Acá gorí de yiánor uore fura Ruáingga zati tákiba bóli. Tóile etarár babote kessú elzam uçér, añára Ruáingga zenníne ARSAre support gorí, endilla ekkán hotá nohoilam aññí. Yián hondilla? Añára Ruáingga, Arkan Rohingya Salvation Army ye larái gorér Arkanor mazé. Eçé tarár kessú kessú fotó loiyóre ar oinno héndilla mujahéd ókkolor dhoóñr dhoóñr, bedecór nam noloir, héndilla dhoilla bodhoilla dec ókkolor, decór héstani army ókkolor fotó loddon, añárar ARSA iín héen hoi ARSAr nam lekí diyóre social mediar mazé viral goré. Endilla endilla ham gorónor zoriya añárar ARSAr báiyaindór uore bicí dhoilla bodhoilla hosúr ókkol foóñsibói goi, hosúri ókkol foóñsibói goi. Yiánolla bóli aññí nize yó tarár bútottu yó kessú báiyainde bicí request gorí hoiyé, héndilla tará sóiyi ARSAr fotó baade oinno uggúa maincór, oinno uggúa dhair, Fotúr mazé héndilla ARSA logo di, ARSAr fotú di notulíbolla onorár hañsé azur gorí rikuwes gorá zar. Yiánor fúañti fúañti uggúa báiye e hotá yiánor uore kessú hotá hoiyé, yiáno ekkána gorí aññí onoráre fúnai, gurúfor sáte hoiyé, aññí onoráre ekkána gorí hotágan fúnaiyum. Forottí zaiyóre Bangladec muhájir kemfor mazé añára Ruáingga ókkol din bodin fúrai félaidde iín kiyólla bóli e babote kessú hotá hoiyúm. Age onorá e báiwaye ki hoóde hondilla gorí cúndor gorí buzáiye, aññí onoráre buzái nozaindúm hísafe, nozani hísafe, aññí báiwar hotágan onoráre fúnaito sair, onorá ekkána gorí báiwar dukóliyo báiwar hotágan ekkána gorí fúni zo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Advice Group or murubbi ókkol ar tamam social media mazé asó de zedún niki Rohingya maa baf báiyain ókkol asó, onorá beggúnore mor torfóttun assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. First onoráre request gorá zadde hás gorí, ze tará social platform ókkol estemal goró, ar YouTube channel ókkol estemal goró, ar ze tará Facebook page ókkol estemal goró, hítarare Allar waste onuród, honnán buli tili request, ze honó ekkán añára ze tará ere boltila manúic asé social media mazé, ze honikka ze tonzimore support goribo goró, añára hotá hoidde, añára ziba ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibar supporte, ibar matahate ze tará asé, ze tará tonzim ibare sóiyi Arkanolla ham gorí zadde Rohingya koumolla, Rohingya koumor hókkore mithai filaito saádde Mog Bormaye, itarattún nizor hókkore loibolla búliyore zibá niki jomat ham gorí zar Arkanor zobinor mazé, ibar matahate zetará niki ham ókkol gorór ar zetará niki mator social media mazé, itarare hás gorí request ki buli hoitó óile, onora ze honó ekkán sóbi dura forer, kiyán ki agottú onora zodi no zano de óile sóbi yíanore sibi dóriba, sibiyore nizor gallery ttú sóbi yían sailé motore uggúa share option buli uggúa tin kuinna mikká ma uggúa giya táke giya. Giya táke de ma sib diyore zibá Google asé, zibá ma zodi tuáñra soddo dile ibá hon decor photo, hon decor video, ibá hárar sira guriyore mani dahá za. Ibá hon tarar jinis, hon tarar jinis no. Toi ya, ói ya no ya, bairor decor, inna bidecittar, inna Bangladecor, inna bibinno decor countryr mujahed ókkolor dase, inna malpotro mazé ARSAr logo lagai diyore duronnan nizor zibá ARSA gi asé, ibar do mani ki goron? Sormida uthon, kiyólla buli dile, noya si sodunore, ibá ar no de dile, mesal tuáñr fua ibá ar noya. Buzó né? Toi fua ibá zodi ar en hoile har sorom óibo, nizolla sorom no óibo? Toi yá ibá baze ókkol, onorare fottí din group or mazé hoór, hoó to asé. Hoódde kiyólla no mano, óiya no óiya, bairor decor BDB, teinna photo wagera mazé ARSAr logo mari kiyólla durot baze ókkol? Toi Allar waste bondo gorí felo. Fottí din hoót asé, goru sóolore do aijja ikká din no za, sinno hoiyore zodi mana gorí do dile do rasta ibá bai no za. Ek din ze rasta bai ane, ar din maya dileyo rasta ibá bai uzu uzu gorom mazé ai. Ye Rohingya koum hoddé ibá oinna obos dile wala kiyólla ói giyói? Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó né? Báiwar hotá ekkána gorí fúni di, báiwaye yó e tokitor uore kessú hotá hoiyé, étalla onorar moto ekkána gorí aññí tuli dóijji di. Tóile añárattú yiánore beci úñciyar táka foribó, zetará hás gorí ARSAre support gorí, hétara. Uin no, zennin ARSAlla Ruáingalla munafiki gorér, Mog bagi supporter asé, iínolla no. Iíne zendilla goríbo gorók goi, hétara tuillé en goilé añára no share no goijjúm, no hotá yiánor uore wabes juab no diyúm, tará mone hoilé Mogor gaar mazé ARSAr nam lekók goi. Yián añárattún híkka báfibálla thaim nái. Añárattún dua di táka foredde, añára zennó Arakan Rohingya Salvation Army añárar tonzim asé, ibáre ki bote añára mumkin loi zai di faijjúm, yián añárattú báfa sinta, añára hítarare hon bote félaiyúm, ikká no báfiyúm. Acá gorí de mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, e hotágan onora buzí faijjó. Ehón aññí cúru goijjúm. Bangladecór muhájir kemor mazé fottí din dui zon, ek zon, fañs zon, 10 zon, endilla manúic ókkol marer. Ar baade yó dóri dóri loi zai thiañ gunári lor. Toi aijja añí ióntu kessú din beci meénnot goijjí, e mamala iín hone gorédde tuwai saiyí. Kessú kessú hotá lot fa giyé, directly ze goijjé tar mukkór zubanó añár hañsé asé, baçi baçi tinnán kilif asé, maitto zadde, mari de, mari de héen hoódde, iín añár hañsé rekód asé. Eén óile iín añí endilla zagar mazé diyum, ze báiyainde sóiyi insáf gorí faribóu, hétarrar hañsé añí foóñsai dim rekód thín. Tóile age ze báiwa mori giyé goi, cóhid ói giyé goi, hé báiwar báiye kessú hotá hoiyé, e hotágunó onorá ekkána gorí fúni feló age, forottí zaiyóre añí hotá hoiyúm, age onorá e báiwar hotá fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí añí onorar hañsé ekkán sóbi tuillám, ibá añár bái, añár bái ibáre aijja mane ki aró siyé, mane ki tin silla añçiyóre ami sób ói zeriya bái ibá tahajjud nomaz fore de thaimor mazé uthiyóre fesarab tesarab gorí óla uththé de thaimor mazé góror duar kúle de thaimor mazé dhas gorí Asimir mazé aró siyé Jamtuli kemfor mazé aiyóre guli mariyóre añár bái ibáre cóhid gorí félai diya. Tóile añí yián fura duniyar hañsé bisar domor, ar Rohingya koumor hañsé bisar domor. Toi endilla najaiyasor fuain ókkol añár bái ibáre aijja cóhid gorí félai duniyattún. Toi onorá ze honó báiyainde za kessú proof lage beggín añí dibolla toiyar así. Toi añár bái ibár mane ki ei sóbiganoré onorá mane ki social media mazé fura duniyar mazé maincé deké fán goríyoré héndilla goríyoré lekaleki goró bái, na, matár mazé kessú no góle, na, etolla buli kessú leki no farir. Añí onorar hañsé di aiccúm, za kessú leka foré onorá lekó, añí leki no farir de, etolla buli añí onorar uore tuli di aiccúm de. Toi hás gorí onorá lekaleki goríba buli acá. So, añár bái ibár nam óilde Nur Kobir, añár báiyottún háñtto fua asé bortomane. Dhoóñr gudda 8 bosór óiye de, sair bosór fua, tin nombor fua. Tóile aijja gura gura masum bacca inor bukottún háli gorí bafore loi giyé de, aró sukole. Toi añár bái de Borma Bustan Tom Bazaror. Ehón táke de Jamtuli kemfor mazé. Aijja onorar hañsé añí yián tuli di aiccúm, onorá ze honó báiyainde endilla mane ki zalem ókkol zun asé, unor babote onorá abas no tulonor harone, unore onorá pawar donor harone aijja nirdóci manúic ókkolore duniyattún cóhid gorí féler. Yiánolla buli añí onorar hañsé tuli di aiccúm. Toi añára óilde Borma Bustan Tom Bazaror. Toi añár bafor nam óilde Dolil Ahmod. Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó báibar hotá ek hotá loi, bái híbar hotá laásottú ekkán loi. Bái ibáye ki hoiyé dé? Añárar laá doonor zoriya tará bái uiththé dé. Mane añára taráre rasta doonor zoriya tará añárar bái boináin, añárar juan ókkol, añárar murubbi ókkol, tará mari félaite kurá somarar uddá no báfedde. Añár Ruáingga zatiye taráre erdi rakónor zoriya, taráre córmonor zoriya, taráre dhoronor zoriya. Añí nize córmai. Añí nize begairot. Hétolla añí taráre córmai dé. Añí tarár aibóre lof faileyó, añár Ruáinggar aibkén duniyai dekíbo, héngori tulí nodóittam. Ehón ar rasta nái dé. Ehón rasta nái tulí de nodóribar. Ruáingga zati behusúri manúic uddá tará fúrai féler. Behusúr bon. Beddúr manúic uggúa utar loiyóre añí ducmon accílam, héngori mari féler. Utaré tui mari faribí né, toré thiañ 10,000 thiañ dim, héngori mari féler. Ó mor báiyain, ze tará mari félor, tuáñrare de din bodin, dine dine, dine dine, kis kise, kis kise hoóir. Tuáñra de manúic mari félor, zaré mari félor, tar fuzzíyan dóri kesa hoó né tuáñra? Háñtto fua asé dé, zendilla Allaye Allar Rosúle uddá añáráre nosíyot gorí giyé dé, Alla hókum gorí giyé dé. Faik maitte uddá no maijjó, íba zodi anda só tákile ki hín hone falibó? Héen koi. Aijja tuáñra hín Allar Rosúl no manor, no manor. Tuáñra uggúa manúic mari félodde háñtto fua, iín hondilla óibo dé, yián tuáñra báfo né? Uggúa kuñrí kúrattú, kuñrí kúra zogorá tuáñra górmot kúra félai dé, kuñrí kúra sómma, kuñrí kúra honódin zogorá né? Só uún siñóra zaiba, héen koi no zogorá dé. Ó biyakkolor fuain biyakkolol, ó mor báiyain, galali goró mor báiyain, dhakó mor hín, ohoman gorí hoómode tuáñrare. Tuáñra endilla ken begairot, endilla ken becórmi de tuáñra, Allaré ken no córmo tuáñra, Endilla háñtta fuaola baffa mari félaiye de Bangladecór kemor mazé e fuain solibo keéngorí? Dhoóñr gór de 8 bosór, 7 bosór óile. Ó báiyain, son futabar hode fisé fisé asé, añárar hotár mazé ekkán bosón asé. Aijja tui maródde no, hailla híba biyaram torori aibó. Kurbainna goru zogorabar age ekkán hoódde né. Ó báiyain, úñciyar. Aññí abbar fura koumor muúntu uçí hoóir. Onorá zodi ke ebbá ibáre maijjé dé híanor insáf goróiya zodi ke bútor gók, zahári ók, niyalot dóile añár loi zugazug gorí aiccó. Aññí onoráre fura dhithéil diyum. Kiyólla maijjé dé híano diyum, maitto guli mar hoiyé dé híanor don rekód ze mara baiyé tar abas aññí onorár hañsé diyum. Zodi ke tuáñra sóiyi insáf goróiya óile, añáttu héndilla ezabit asé, zaré mara baiyé tar hañsóttu loi faijjí rekód. Acá gorí de onorá buzí faijjó, uggúa ehón añárar murubbiye Arusur báiyain, hodún Bangladecór kemor mazé mujahedi goréddiya, Allar nobir din falon goréddiya, din rakéddiya, mani din sómolodde, Allar nobir din sómoloddiya mujahed ókkol, RSO, Rohingya Solidarity Organization, etarár babote kessú hotá hoiyé uggúa murubbi. Ehón onoráre aññí murubbi uwár abassán tulí dóriyoum. Hámaka, hámaka onorá fúno, onoráttu gom laibóu. Ze honó sófuçar goi, ar tuñí RSO sófuçar deri, tuáñrttu fúna foribóu. Tuñí RSO sófuçar de, tuñí ezzon Ruáingga, tuáñr bafma zodi ke Ruáingga, tuáñr hát gocí Ruáingga, tuáñre be zormo di biyaiyé óile, tuñí aijja añár iyón tuloti hotágan, murubbi uwár hotágan fúno. Ei RSO-r babote hotá. RSO-r báiyain, RSO-r mujahed báiyain asé dé, hétarar babote uggúa murubbiye kessú hotá hoiyé, aññí onoráre murubbi uwár hotágan tulí dóri. Ki goríbo báiyain? Dukúli ekkána gorí fúniba deri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó? Gurubor, bas gurubor báiyain, gom asó na? Toóu hotá hoóidde ki hoór no bái, añáttu hotá hoóito mone hoódde. RSO-r báiyainore. Ar RSO-r báiyainore tuáñra zetará mani musáda gorór, tuáñra ki saiyaré musáda goródde, tará ki saiyaré tuáñra musáda goródde hoóito saidde. Tará ki Mong maredde, yíanolla tuáñra tarare musáda goródde? Tarare hon hísabe musáda goródde, tuáñra musáda goródde, tarare hoódde hoóidde. Ze tará munafekor fuain ókkol asó. Tuáñra munafekor fuainolla buli añára honó kamiyab gorí no farir. Tuáñra RSO-re musáda goródde, tuáñra ki saiyaré musáda goródde hoóito saidde. Ki Ruáingga mari, saák gorí mari félaibolla musáda goródde? Ruáinggare mari félaibolla musáda goródde na? Náki Mong maribólla musáda goródde hoó? Tuáñrar foicár mazé uddúa honó borhot no táibo. Ze tará zodi musáda gorór, tuáñrar foicár mazé uddúa, há, honó giyan no táibo, tuáñrar halali foicá no óibo. Ze tará RSO-re musáda gorór eriya. Buijjó né? Ar ze tará báiyain Alikinor galali gorór, ki tuáñra ze tará galali gorór, tuáñra maa boinore ki tará ki goijjé né ki? Tuáñra ze tará RSO báiyain, giya Alikin báiyainore galali gorór, tuáñra maa boinore ki goijjé bálla? Há? Sudani Ruáingga tuáñra aijjó buzí no farór né? Moge ki hoiyé no fúno? Tumi ne ki hoiyé no fúno? RSO ye keén goijjé? Aññí thaimore lama diyum bidiyo hoiyé dé. Eçé Souduri zenar fuain ókkol. RSO ye ki ki goijjé dé? Aññí thaimore bidiyo lama diyum hoiyé dé fúinno na? Toi RSO-r musáda goródde zetará asó, etarare ki sai musáda, ki Ruáingga mari félaibolla musáda goródde na? Eçé fuain, eçé tuáñra halali foicá bina hamot dóro niya. Há? RSO, RSO hoóde baba, aijjó añárattú zedún Ruáingga asé, etará ehón sukor hál ói giyé goi. Tuáñra ze bote fare bote RSO re hótom gora foribó. RSO hótom goille añára dec faiya. Buijjó na? RSO hótom goró age. RSO iín de tuáñra eén hoddúr ni añára toba goijjum, añára Alikinor fúañti sáat diyum, óiyum, fólana goijjum, bilkúl biccác no zaiba. Bilkúl, bilkúl biccác no zaiba taráre. Hétara kiyamotor din uddá tará dil firi no óibo. Kiyá? Tará halali gaza no há. Rifujir mazé hétara báca fuain, báca fuain. Báca fuain óiye de ín, RSO óiye de ín báca fuain. Buijjó na? Ín báca fuain RSO óiye de tolla. Ínottú honó gairotor hañsa usa nái. Ín duniyai fana óiye hoilé, dóri ín honódin dil bodoli no óibo. Íne saibo de ki faro na? Alikinor bútore bútore goli goli Alikin furaite saibo de. No dehó Bangladecor mazé Alikin goijjé de, ínor uddá, ínor maa babar dec uddá hái no farban, zindigi hái no farban, ín kafer uddá no gore, no gore de ham tará gore de no dehó. Zindigi uddá honódin RSO zodi gom óiye hoilé biccác no zaiba. Alikinor fúañti uggúa óiye hoilé biccác no zaiba. Buijjó né báiyain? Te ar ekkán hotá hoóidde, ze Bangladecor báiyain asó, ziín bima fulic asó, giya asó, í Rohingya hoóde íba háito no fai aiccé de no. Rohingya hoóde íba háito no fai aiccé de no. Rohingya benne háiya gorib asé de, benne háiya gorib asé de, étattú de ducór 10 háni zobin asé. Arkanor zobinor mazé, buijjó na? Toi hétara hái no fari aiccé de no Rohingya iín. Tuáñra zendilla gorí bibi fulic ókkole zala, tarare duk dór, tarare zala fura goró, tarattú guná lor, tarár maa boinore endilla gorór, ondilla gorór. Tará hái no fari aiccé de no. Tará Mogor zulumore bordac gorí no fari ar maa boinor izzot basaibólla aiccé de, buijjó na? Allaye goittó sailé tuáñrare endilla gorí faribó. Tuáñra ziín e bibi fulic ókkol asó, ze kisimor zulum gorór, buijjó na? Hodin gorí faribá? Allaye tuáñre hoto din dibo fursot? Gorí lo na sai. Montor, uán báfiba, ziín Bangladecor mazé gom, ziín asé, honnín, ziín ne Rohingyare musáda gorér, geramiye, baade faijja uijjaye, macállah, tará Allar rahámot gorouk, étaralla beca beci cúkuriya gorír. Añáráre zulum gorédde, bana e bibi fulic hoóde iíne. Añáráre giyaye zulum no gorér. Faijja uijjaye zulum no gorér, añárar fafilike zulum no gorér. Añárar hókumote zulum. E bana e bibi fulic hoóde iíne gorédde ya. Ar honókiye gorédde nái. E Bangladecor hókumotor hoóidde, tuáñra meérbani gorí ar ekkána gorí e bibi fulic hoóde iíne ekkána ar ekká bodoli do na. Allaré saite, Allaré saite ekkána gorí bibi fulic hoóde iíne ekkána bodoli di. Añára ekkána gorí ziín armi asé, armi ekkána bodoli dita buli aré, tuáñra Allar hañsé kessú faita falla. Añárar de bibi fulice beci zulum gorér. Añárar maa boinore beci zulum gorér. E RSO-r fúañti fúañti mili mili aré. Ji, ji, mor báiyain, onoráre beca beci cúkuriya. Aññí onoráre biri biri lamba gorí fúnaileyó, onorá fúno de híyanolla bóli aññí onoráre beci cúkuriya gorír. Lastottú onoráre ekkán hotá hoóir aññí, e aijja giyóre háliya zennúa báiyoré mari félaiyé, hé uggúar aññí futhúre onorár muúnttún tulí aní nofarí. Kiyólla nofarí hoilé añáttu asé. Onoráttu zodi ke saibólla mone hoór, ar hás gorí báiyain onorá social media mazé dekíle dekít faro. WhatsApp group or mazé endilla futhú Facebook ot de YouTube or mazé tulí nofaré hísafe aññí notulí. Kiyólla tulí nofaré hoilé ar bái uare be louwe lalor thaimor mazé futhú maijjé, yíanolla bóli louwe touwe héndilla biri social media mazé anón na gom no. Hénkoi aññí social media mazé onoráre tulí no dahái. Yíanolla bóli onoráttu maf sai aññí. Onoráttu zodi ke bái ibáre saité mone hoilé añáre personal hotá hoilé aññí onoráre futhú daháiyum. Baade yó bái ibáre hontará maijjé de híyanor insáf goróiya zodi ke neledde óile aññí muk zubani oddón di zaiyum. Acá gorí de onorá añár hotá eddúror mazé kessú buzí faijjó. Onorá Lastottú añáttu hotágan baçí gorí óile hoó foré, añár Ruáingga zati ókkol beggúnoré añár torfóttu óite, fura ARSA tonzimor torfóttu óite dawot diya zar, onorá zo Arkanor mazé jihad gorógoi, ARSAr fúañti miyaiyéri Mog Bormaré mari furai felógoi, Arkan onorár dec, Arkan añárár dec, Arkan larái gorí azad gorógoi. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Añár hotá eddúr furai dilam. Añár bidiyó sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.